Saat sedang bersembunyi dari kejaran beruang ganas, Oyen ini manjat ke atas pohon guys. Tapi tiba-tiba ranting pohon itu patah. Oyen pun masuk ke dalam lubang yang sangat dalam. Oyen pun terlihat sangat panik. Dia mencoba untuk naik ke atas, tapi usahanya sia-sia guys. Berkali-kali dia mencoba untuk naik, tapi tetap nggak bisa. Lalu datanglah seekor anjing yang mau menolong si Oyen. Anjing pintar ini lalu mengambil ranting pohon dan menjatuhkannya ke dalam lubang. Tapi karena rantingnya kecil, si Oyen tetap nggak bisa naik sampai ke atas. Gak kehabisan akal, anjing itu pun pergi lagi lalu membawa seutas tali. Anjing pintar itu lalu melemparkan tali itu ke dalam lubang. Oyen menggigit tali itu dengan sekuat tenaga, lalu anjing itu pun menariknya sekuat tenaga. Oyen pun berhasil selamat naik ke atas. Akhirnya Oyen dan anjing pun bersahabat. Kalian suka anjing atau kucing? Komen di bawah ya.